שלום עליכם טייערע אידן, צו צווישן אונז גערעדט, מיט ר' יוסף זאב בראווער. איז א גוטן ר' יוסף זאב. שלום עליכם, א גוטן. און א ווארט פריער פאר אונז גיימער צו צו די שאלות, אז אויפן פארלאנג פון אסאך אידן האבן מיר מחליט געווען אז די עולם וויל דאס, אז דאס וואס ס'פלעגט אמאל הייסן נפשי ושאלתי, און ס'פלעגט איינשטיין אויף א גוט געפרעגט, זאל אפגעטיילט ווערן און ווערן א זאך פאר זיך. און במילא מיטן שינוי מקום איז אויך געקומען א שטיקל שינוי השם, וואס דאס דרוקט דאך באמת אויס די וואס דאס איז, צווישן אונז גערעדט, נו, צווישן אונז גערעדט, תכלית הדברים, יא? איז לאמיר גראד צוגיין צו די שאלות? יא. okay, די ערשטע, לאמיר קודם אויסרעכענען די שאלות, יא? די ערשטע שאלה איז, איך נעם יעדע זאך זייער ערנסט, וויאזוי איך נעם עס זייער ערנסט מיינט ס'לייגט אסאך לחץ אויף מיר און ס'שטערט מיר ווען עפעס ווערט נישט דורכגעפירט אזוי ווי איך האב געוואלט אזוי ווי איך האב געפלאנט. וויאזוי קען איך זיך אויסלערנען צו זיין מער גרינגער, נעמען זאכן easy ער און נישט נעמען אזויפיל לחץ? איז די ערשטע שאלה. די צווייטע שאלה קומט פון א בחור, מ'זאגט אים אז ער איז קלוגער ווי זיין סביבה, ווי די אנדערע ארום אים, און ער פילט אויך אזוי. איז וויאזוי קען ער וויסן אויב ער איז טאקע קלוגער ווי זיינע געשוויסטער, ווי זיינע חברים, ווי זיין סביבה, אדער ס'איז נאר א דמיון? די דריטע שאלה איז, אמאל ס'מאכט זיך ווען איך פאר איך ליג אין בעט פארן איינשלאפן שפיר איך אז עפעס באדערט מיך, אבער איך קען נישט לייגן דעם פינגער, איך קען נישט כאפן וואס שטערט מיך דא. און די פערדע שאלה איז, וואס איז דאס anxiety, אנגסט? וואס איז די definition, וואס איז די הגדרה דערפון, וואס איז אלס נכלל דערין? so דאס זענען די פיר שאלות. איז הייב מיר אן, די ערשטע שאלה, לאמיך עס איבער'חזר'ן, יא? איך נעם יעדע זאך זייער זייער ערנסט מיט אסאך לחץ און ס'מאכט מיך אסאך דרוק, ס'שטערט מיך ווען עפעס ווערט נישט אויסגעפירט אזוי ווי איך האב געוואלט, אזוי ווי איך האב געפלאנט, אזוי ווי איך מיין אז ס'וואלט ווען געדארפט אויסגעפירט ווערן. איז די שאלה וויאזוי קען איך זיך אויסלערנען צו זיין מער easy מיטן לעבן, נעמען זאכן אביסל גרינגער? די שאלה איז פון וואו ס'קומט, צו ס'איז א געוואוינהייט אדער צו דו האסט געזען איינער טוט עס אזוי. און אויך איז דא צוויי חלקים, די ערשטע חלק איז סתם אז איינער נעמט serious זאכן, okay דאס איז דאך א גוטע זאך, ער נעמט עס serious איז פארקערט, הלוואי ברענג מיך נאך מענטשן וואס נעמען life serious. אבער דו האסט צוגעלייגט די נקודה וואס דא אין די שאלה זעה איך נישט אז יענער זאל עס האבן געשריבן אז אז ס'באדערט אים זייער שטארק ווען זאכן ווערט נישט אויסגעפילט אזוי ווי ער וויל. קען זיין איך האב עס אפגעטייטשט שוין, okay. ד אויב איז עס אזוי, אויב דאס איז די שאלה ווען זאכן ווערט נישט אויסגעפירט, דאס איז שוין אינגאנצן א אנדערע זאך. אויב plain זיין שאלה איז וויאזוי קען ער זיך אויסלערנען צו זיין easy ער, ווער זאגט? אפשר דארפסטו דיך נישט אויסלערנען צו זיין easy ער, זיי אזוי ווי דו ווילסט. אבער ס'איז נישט באטאנט. איז דאס איז די שאלה, אויף ווי ווייט שטערט דיך עס? דאס איז די ערשטע הקדמה וואס איך האב דיך געוואלט זאגן פאר פאר מען גייט צו צו די תשובה אליין. לאו דווקא אז נעמען life serious איז א פראבלעם. okay, דאס איז די ערשטע זאך וואס איך וויל דיך זאגן. די צווייטע נקודה, נאכדעם וואס ער וואס ער ווייסט שוין, ער איז שוין זיכער אז עס שטערט אים, דארף ער זען וואס שטופט אים. איז עס perfectionism? וואס איז די שורש פון perfectionism? Usually perfectionism, היינט ווי מער מען research ט trauma מיט די זאכן ווייסט מען אז perfectionism איז אויך א וועג וואס א מענטש לויפט אוועק פון face ן זאכן וואס זענען אים שווער, און ער גייט אריין אין perfectionism און לכבוד דעם, so אויב אויב איך זאל אים גיין איך זאל אים ענטפערן אויף די perfectionism, I failed him, ווייס איך איך האב נישט געגעבן די עכטע תירוץ. די סיבה פארוואס ס'דרוקט דיך אזוי שטארק אז דו מוזט, וואס גייט פאר אונטער דעם? קוק אריין אינעווייניג אונטער דעם. So perfectionism סתם פירוש המילות איז אז אלעס דארף זיין פערפעקט, אלעס דארף קלאפן, אז ס'גייט נישט ווי געפלאנט אדער וויאזוי איך וויל אדער ס'איז נישט אזוי אינגאנצן גוט געלונגען, ממש ס'שטערט. סאו דאס קען קומען פון. האט ער געזאגט, ס'איז דא א מהלך אין trauma treatment ס'הייסט IFS, Internal Family System, ס'נעמט די מענטש און ס'צוטיילט אים אינעווייניג אלע זיינע מידות אלע זיינע זאכן, און ס'איז אזוי ווי ס'איז אזוי ווי איין גרויסע משפחה וואס קומט פאר אינעווייניג אין די מענטש. איך קען נישט אריינגיין אין די גאנצע אריכות, ס'איז א פאפולער מהלך און מ'נוצט עס אין אסאך מהלך אין אסאך treatment settings. דארטן למשל רעדט מען פון די זאך פון perfectionism אזוי ווי איינע פון די זאכן וואס א מענטש לויפט און יענץ protect די מענטש ער זאל נישט פילן די זאכן וואס טוען אים באמת וויי, די trauma וואס ער איז דורכגעגאנגען, די בושה אדער סתם זאכן וואס טוען אים וויי, זאכן וואס ער קען נישט solve ן, ער מיינט אז ער גייט אריינגיין אין א perfectionist, ער מיינט אז אויב איך גיי ענדיגן די פראדזשעקט, אויב איך גיי טון די זאך, דעמאלטס גייט אלעס זיין בסדר, ס'הייבט זיך נישט אן, לאמיר גיין אויף צוריק, ווער זאגט אז ס'גייט זיין בסדר? פארשטייסט וואס איך זאג? יא, אז די סיבה פארוואס ס'שטופט מיך אזוי אז אלעס זאל זיין בסדר, קומט פון עפעס אנדערש, די לאך ליגט נישט דא, און ממילא אפילו נאכדעם וואס אלעס וועט זיין פערפעקט, העלן זאכן נאך אלץ נישט זיין אין ארדענונג. יא, און ממילא קוק אריין אינעווייניג טיפער, וואס איז די זאך וואס שטופט דיך און מאכט דיך פילן אז דו מוזט deliver ן דא פערפעקט זאכן, די זאכן מוזן זיך אויסארבעטן אויב נישט וועסטו זיך דערמאנען פון שלעכטע זאכן וכו'. אהא okay. די צווייטע שאלה, א בחור, מען זאגט אים און ער שפירט אויכעט אז ער איז קלוגער ווי זיינע געשוויסטער ווי די אנדערע מענטשן ארום אים, און זיין שאלה איז, וויאזוי קען ער וויסן אויב ס'איז אמת אדער ער חלומ'ט? אפשר איז די גאנצע זאך א דמיון? okay, לאמיר עס אויסשמועסן. קודם כל די simple שאלה איז אזויווי like למאי נפקא מינה, ווייס איך וואס איז די חילוק צו דו ביסט קלוג אדער נישט קלוג? א גרויסע חילוק, ווייל אויב ביסט נישט באמת קלוג נאר מען שטופט דיך און מען פרובירט דיך די גאנצע צייט זאגן, איז עס false empowerment. וואס הייסט false empowerment? False empowerment, דו טייטש עס איבער אויף אידיש, דו ביסט דאך דער מומחה אין שפראך. יא, אבער איך בין נישט קיין מומחה אין תורת הנפש. אבער false empowerment, וואס איז דיין, וואס זאגט פשט גלאבער translator אז מען געבט אים, מען געבט אים, מען encourage ט אים. אויף א פאלשע וועג, זאכן וואס זענען נישט אמת. די תוצאה פון דעם איז זייער זייער שלעכט eventually אין די לעבן. א מענטש ווערט זייער זייער פארמאכט און כאילו אויף א פאלשע וועג דערהויבן, ער קוקט אראפ אויף יעדעם איינעם אויף א פאלשע וועג, so למאי נפקא מינה איז serious, ווייל אויב ביסטו נישט באמת קלוג און גייסט דיך איינרעדן וועסטו אייביג מיינען אז דו ביסט קלוגער און ס'קען האבן אסאך, עסט מיינען אז דו דארפסט deliver ן מער, עסט פאדערן פון דיך מער וכו'. מער ווי דו קענסט. Okay, but בעצם דאס איז דאך זיין שאלה, וויאזוי זאל ער, וויאזוי קען ער וויסן אויב ס'איז אמת? יא. א מינוט, so די למאי נפקא מינה, און אויב איז אמת אז דו ביסט יא קלוג, איז דאך בעצם זייער וויכטיג צו וויסן וועגן מען דארף קענען manage ן קלוגשאפט. איינער וואס איז קלוג און ער כאפט נישט אז ער איז קלוג און ער ווייסט נישט אז ער איז קלוג, דאס קען אים אויך ברענגען צו אסאך פראבלעמען. טאקע? יא, וועגן ער טראכט טיפער ווי אנדערע מענטשן, און און ער פילט זאכן טיפער. קודם כל ס'גייט אים נישט ברענגען צו זיין גאנצע potential, ווען א מענטש איז נישט, ברענגט נישט ארויס זיין גאנצע potential, איז עס אויך שוין א פראבלעם. דאס הייסט, קודם כל גייט ער זיך נישט פילן גוט, אויב ער גייט operate ן average, און ער און ער גייט און ער באמת איז ער נישט average, גייט ער נישט זיין fulfilled, און ממילא גייט אים עפעס שטופן, עפעס גייט אים bother ן אינעווייניג. So די שאלה איז א serious שאלה און ער איז זייער גוט, זייער קלוג אז ער שיקט עס אריין. So די שאלה איז זיכער גוט, די שאלה איז זיכער קלוג. יא, וויאזוי ער קען וויסן, on די most basic level, קודם כל וויאזוי פילסטו באמת? און פארוואס פילסטו אזוי? און פארוואס מאכט עס אויס ביי דיר? און נאכדעם וואס דו, און פרעג אמת'דיגע געטרייע מענטשן, וואס איז די, וואס איז די סיבה פארוואס מענטשן זאגן אז, וואס איז די סיבה פארוואס דו זאגסט דיך אליין און פארוואס זייטיגע מענטשן ארום דיר זאגן דיך עס? איז עס סתם וועגן זיי זענען plain amazed פון דיין טאלאנט? אדער איז עס וועגן זיי האבן א אדזשענדע? אדער אויב דו זאגסט עס אליין פאר דיך, איז עס אפשר די זעלבע אדזשענדע וואס אונז האבן פריער גערעדט, דער מענטש וואס פרובירט אייביג צו זיין א perfectionist און אזעלכע זאכן, ס'קען אסאך מאל קומען פון די זעלבע שורש, די פיל grandiosity, superiority, פילן wow איך בין גוט, אבער. בעסער און געלונגענע משכמו למעלה. ווייל באמת פילסטו אינעווייניג אינגאנצן אנדערש, דארפסט דיך נאר א גאנצע צייט איינ'חזר'ן. כ'מיין, קוק אליין אריין אין די אלע זאכן, זע צו דו זאגסט דיך עס פאר דיר וועגן די שלעכטע reasons אדער וועגן די ריכטיגע reasons, געטרייע מענטשן, אמת'דיגע מענטשן, check פאר די אדזשענדעס וואס קענען זיין, און אויך קוק אויף די עפעקט וואס האט שוין יעצט אויף דיר, מאכט עס אז דו זאלסט זיין מער ענוות'דיג און helpful צו אנדערע מענטשן, אדער מאכט דיך עס זיין ignorant און anxious און פילסט דיך גוט מיטן זיין קלוג? אה, מיט דעם וואס איך בין קלוגער ווי אנדערע, וואס איך בין כאילו בעסער ווי אנדערע, אהא. פילסט דיך גוט מיט דעם אדער פארקערט, דו הייבסט דיך אן פילן ווי ווי נישט, און פארשטייט זיך געטרייע מענטשן ארום דיר, דיינע מחנכים, מענטשן וואס דו וואס דו קענסט trust ן, any professional וואס דו האסט access צו, צו אין די מוסד האט געזאגט ער איז א בחור, יא, so. פיין. די דריטע שאלה רבי יוסף זאב איז, אסאך מאל פאר איך שלאף איין פיל איך אז עפעס bother ט מיך, עפעס שטערט מיך, אבער איך קען עס נישט אנכאפן, איך ווייס נישט וואס דאס איז. רבי יוסף זאב, וואס bother ט אים? אדער ס'איז דא אסאך וועגן וואס איך קען ענטפערן, למשל איך קען געבן א שיס ארויס די תירוץ ווי, wow, בעל מדריגה, ער מאכט א נאטירליכע חשבון הנפש יעדן טאג. ס'איז אויך זייער גרינג צו זאגן עפעס א באהאלטענע טראומא, אדער פילסט נישט. אז דו האסט אויסגענוצט דיין טאג ריכטיג, אדער אפשר האסטו מצער געווען איינעם אין די טאג אדער דו האסט נישט, יא? ווען דו גייסט דורך און דו זאגסט דעם יהי רצון פאר קריאת שמע, וועלכע שורה דארטן שיינט דיך ארויס? ס'איז נישט קיין שלעכטע זאך, די שאלה איז ווי ווי כראניש ס'איז, יא? ווי ער שרייבט אז פון צייט צו צייט, יא? געשעט עס. ס'שטערט דיין לעבן צו ס'האלט דיך אין track? ווי שעדליך איז עס פאר דיך? ער האט נישט געפרעגט די, פארשטייסט וואס איך מיין? איך ווייס נישט וואס זיין שאלה איז, זיין שאלה איז וויאזוי ער קען עס אוועקנעמען, זיין שאלה איז וויאזוי ער זאל deal ן דערמיט. איך וואלט געזאגט, איך וואלט גע guess ט וויאזוי ער קען אויספיגערן וואס ס' bother ט אים. Simple, ישוב הדעת, טון אריין אינעווייניג אין דיין feeling, פרוביר צו זען וועלכע פון די זאכן וואס איך האב דיך פריער געזאגט אדער אנדערע זאכן ווען האט זיך עס אנגעפאנגען? ווען זענען די טעג? ווען ס'איז געשען צו דיך די פאריגע מאל? וואס איז געשען? ביסטו געווען היינט אין א געוויסע פלאץ? אדער געטון א געוויסע זאך? אדער נישט געטון אדער נישט געווען אין א געוויסע פלאץ וואו דו וואלסט ווען געוואלט זיין אזוי ווי די פאריגע מאל? וואס איז די common זאך? און דו פילסט עס נאר ווען דו גייסט שלאפן? אדער דעמאלטס bother ט דיך עס ווייל דו קענסט נישט איינשלאפן אבער בעצם פילסטו עס א גאנצן טאג אויכעט? נאר א גאנצן טאג איז מען distracted, מען איז פארנומען מיט דאס און מיט יענץ, איז די עצה מען דארף אפירנעמען דעם ספר הזכרונות פונעם טאג און דורכליינען זען וואס דארטן טוט זיך, יא דאס זאגסטו? יא. און אסאך מאל קען עס זיין simple זאכן אזוי ווי אפשר נעמסטו צופיל coffee אדער אזעלכע סתם פשוטע זאכן וואס ס'קען זיין אז ס'צינדט אים אן און ס'מאכט אים צו אנגעצויגן און איבערטראכטעדיג. Okay. וואס ברענגט אונז צו די נעקסטע question. די נעקסטע שאלה איז, וואס איז דאס anxiety? וואס איז די definition פון anxiety? און וואס איז אלס נכלל אין anxiety? נו ר' יוסף זאב, שווערע שאלה. Most popular question. דאס איז צענדליגער מאל וואס מען באקומט די question, כאילו כמעט צווישן יעדע איינס און צוויי שאלות וואס מענטשן שיקן אריין, שיקן זיי אריין די שאלה. יא, ס'אמת, אפילו שאלות וואס עס קומען אזוי, כ'ווייס נישט בטעות, אבער שאלות דארפן זיין אדרעסירט צו דיר און זיי קומען אן צו מיר, זעה איך א אומפראפארשענעל הויכע number דערפון איז וועגן anxiety, so איך קען מיך נאר אפשר פארשטעלן וואס דו באקומסט וועגן דעם. So ס'איז דא אין די professional וועלט איז דא אזעלכע אויסדרוקן אזוי ווי די generation פון אן anxiety אדער אזעלכע זאכן, ס'איז דא זייער אסאך מינע סיבות און זאכן פארוואס. איך וויל היינט introduce ן א אינטערעסאנטע מהלך אויף דעם, okay? Okay. די מהלך איז אז אן anxiety איז נישט קיין זאך וואס איז א מחלה on the most basic level, אן anxiety איז נישט קיין זאך וואס מ'קען completely פטור ווערן דערפון, פונקט פארקערט, אביסל גוטע anxiety איז גוט, איז געזונט, און דאס ברענגט די excitement און די energy אין די לעבן. Okay, wow. Okay, דאס איז די מהלך פון די existential psychotherapists, זיי זענען זייער שטארק מיט די. אז אביסל anxiety איז דווקא גוט און געווינטשן און ס'מאכט דאס לעבן בעסער און אהא okay. און ווי מער א מענטש ערלויבט זיך צו פילן זיין נאטירליכע plain basic anxiety, enjoy ט ער מער זיין לעבן. יעצט ס'איז כדאי אביסל צו define ען אן anxiety, אביסל צו אויסשמועסן וואס איז די חילוק פון אן anxiety און פחד. Okay, אן anxiety איז נישט פחד. און וואס איז די חילוק פון אן anxiety און אן anxiety disorder? אדער healthy anxiety און neurotic anxiety אדער disproportionate וכו'. So, אן anxiety versus פחד, פחד איז פון א object, פחד איז פון א זאך, פחד איז פון א certain fear. א מענטש למשל, מען האט מורא פון א געוויסן מענטש, האסט מורא פון א מענטש, האסט מורא פון א געוויסע מצב, האסט מורא פון א געוויסע זאך וואס גייט געשען, א געוויסע סכנה'דיגע מצב, א געוויסע סכנה'דיגע situation. Okay. און דאס איז פחד. די תוצאה פון פחד בדרך כלל איז fight flight freeze, אדער לויפט מען אוועק, אדער ווערט מען פארפרוירן, אדער fight מען צוריק. Okay. נישט קיין חילוק וואס די זאך איז, דאס איז די natural, און פחד גיבט א גיבט א שטעל אריין די מענטש אין א מצב פון פון א שטארקע אנוועזנהייט פון אלע זיינע חושים, יא ס'שטארקט. ער גייט אויף high alert. ער גייט אויף high alert זייער שטארק, דאס איז וואס usually וואס ס'געשענט מיט פחד, רוב מאל אן anxiety געשענט פארקערט, אן anxiety איז איז די די. מענטש קען אסאך מאל זיך אפרעדן אויף blurriness און אויף און ווען ס'ווערט אן anxiety disorder איז עס. קודם וואס איז anxiety אנדערש ווי א פחד האסטו די. So אן anxiety איז נישט קיין איז נישט פון א זאך, אן anxiety. איז א constant feeling וואס דער מענטש פילט ביי זיך אליין, ער קען עס פילן אויף די זעלבע temperature פאר א טאג, פאר א וואך, פאר א חודש. האסט דערמאנט די ווארט אנגסט, וואס דאס איז אגב איינע פון די שרשים פון די ווארט anxiety, קומט פון די ווארט אנגסט, וואס איך ווייס נישט פונקטליך פון ווי יענץ קומט, און די פשוט'ע אפטייטש דערפון איז צאמגעצויגן, אן anxiety ציט זייער זייער שטארק צאם, און ס'לאזט נישט, ווען ס'ווערט גאר גאר שטארק, יעצט אזוי, די basic level דערפון איז ווען דו ווילסט גיין פאראויס, די unknown, יא, ווען דו ווייסט נישט, דו ווייסט נישט וואס ס'גייט זיין נעקסטע יאר, וואס, יעדע זאך אין די וועלט וואס דו ווייסט נישט און ס'דארף געשען און ס'גייט געשען, ווען דו ביסט א הולך, לאמיר גיין אזוי, איר ווייסט אויף די היימישע שפראך, anxiety איז א side effect פון זיין א הולך. אויב א מענטש איז נישט קיין הולך איז נישט דא קיין anxiety, אויב א מענטש האט נישט קיין anxiety איז עס א סימן אז ער איז נישט קיין הולך. די פשוט'ע anxiety, איך רעד נישט פון anxiety disorder, איך רעד נישט ווען anxiety איז שוין איז שוין אויף א level פון panic, איז שוין אויף א level פון וואס ער קען שוין גארנישט טון, ממש ער ווארפט זיך זיין הארץ באמבעט. יעצט וואס וויאזוי געשעהט אן anxiety disorder? בדרך כלל פשטות קומט עס פון פשוט'ע anxiety וואס א מענטש האט מעדיף געווען, ער האט עס עס איז אים געווען בעסער צו איינהאלטן אנשטאט צו גיין טון און מאכן עפעס דערמיט, האט ער עס איינגעהאלטן איינגעדרוקט, און ס'זויערע ווייסט איך מיין, האט נישט מטפל געווען אין דעם, און דעמאלטס הייבט עס אן ווי מ'זאגט שטינקען, דעמאלטס הייבט עס אן אזוי ווי קריעטן anxiety לאזט דיך נישט טון קיין זאכן בכלל, אויב א מענטש איז געגאנגען ער פילט אן anxiety, און דאס קענסטו צוריק אפשר קאפיען אויף דעם שאלה וואס יענער האט געפרעגט פריער, וואס איז די זאך וואס באדערט מיך? okay ס'באדערט מיך ווייל איך דארף ענדיגן יענע יענע בחינה, איך דארף מיך אנגרייטן פאר דעם, אדער יעדע קלייניגקייט וואס קען זיין, so וואס גייסטו טון לכבוד דעם? גייסט טון עפעס א געוויסע step, עפעס א געוויסע זאך וואס גייט דיך העלפן דיעלן מיט די זאך וואס דו האסט מורא פון, אויף א level פון anxiety, און אויב דו טוסט דאס נישט, eventually פון דעם ווערט אן anxiety disorder, אויך ס'קען זיין אלס א side effect פון trauma, אויב א מענטש איז דורכגעגאנגען סיי גאר א הויעכע level פון trauma, עפעס א שרעקעדיגע זאך וואס איז געשען צו אים, סיי אסאך קליינע קליינע complex traumas וואס איז געשען אסאך מאל קלייניקייטן, קען עס אויך דעוועלאפן אן anxiety, און די וועג צו דיעלן דערמיט איז צוויי אנדערע וועגן, אויב איז עס די געהעריגע anxiety, אדרבה בין איך דיך מחזק, גיי האב אן anxiety און. ס'איז gasoline וואס טרייבט דיך צו צו פארן, צו שטייגן און גיין אין די וועלט. יא, okay. און דאס איז דאך פריער אנגעוויזן אז טאמער איגנארט מען די געזונטע anxiety, מען נוצט נישט די gasoline, הויפנט זיך אן די gasoline און ס'הייבט אן און ס'הייבט אן שטערן, פארקערט ס'ברענגט א פארקערטע פעולה. okay, so יא. יא. און מה שאין כן די אנדערע anxiety וואס איז כמעט מער שוין צו די געגנט פון panic attacks און ס'שטערט שוין א מענטש'ס לעבן, יעצט דארף מען שוין יא טריטן און זען אראפצוברענגען אמאל מיט medication און אמאל מיט therapy אדער זאכן וואס דו קענסט טון זיך צו בארואיגן. דאס איז אין קורצן א אביסל א מחודש'דיגע בליק אויף anxiety וואס. יא, איך מיין די גרעסטע חידוש, איך מיין עס איז זייער שיין צונומען און צוטיילט, אבער די גרעסטע חידוש פאר מיר איז געווען אז anxiety איז ביסודו ובמקורו גוט. פארקערט ס'איז productive, ס'העלפט די מענטש אנקומען צו פלעצער. ס'איז אזוי ווי צו נוצן דיין, צו גיין מיט דיין משל, מיט די וועג ווי דו האסט עס described, איז עס די gasoline פון זיין א הולך. ממש אזוי. און אויב א מענטש גייט נישט, אויב אויב א מענטש גייט נישט, איז איז דא די פארקערטע, יא? מענטשן רעדן אייביג פון anxiety און depression. so דאס זענען אזוי ווי די צוויי זאכן וואס וואס ווייזט דיך ווי דו האלטסט, ווייל אויב דו גייסט נישט, ווערסטו depressed וועגן א מענטש מוז גיין, און אויב דו גייסט יא, און דו גייסט אסאך מאל אפילו צו שנעל, דארטן גייסטו פילן אייביג anxiety, anxiety איז אייביג אין די territory פון זיך רוקן ווייטער, פון moving forward. אהא. א גרויסן שכוח ר' יוסף זאב נאכאמאל פארן אראפנעמען פון זיין טייערע צייט, דאס איז צייט וואס איז productive צייט, איך ווייס אז מענטשן רופן דיך אגאנצן טאג און איך ווייס אז ס'איז זייער שווער דיר צו כאפן, און איך ווייס אז דו ביסט פארנומען אגאנצן טאג מיטן העלפן אנדערע אידן, איז באמת א שכוח פארן טון דאס, העלפן די אידן דא פון די line. רבי יוסף זאב קען מען ריטשן אויף three four seven, seven six six, three three four four, three four seven, seven six six, three three four four. מען קען לאזן א voicemail אדער שיקן א טעקסט.